guys, welcome back to my channel. Bertemu lagi bersama saya, Yaya. Sekarang saya ada di Riverrank Bukit Timah Nature Park. Ini parknya baru ya guys ya, buka bulan November kemarin. Kalau kalian mau ke sini bisa naik MRT Station, turun di Beauty World, keluar exit E dan jalan ke Beauty World Center dan naik ke atas, naik lift ya maksudnya, naik lift ke atas lantai 4 dan nyebrang jalan di Broadwalk itu ya, dan udah sampai ke sana. Atau kalau mau naik bus bisa naik nomor 184 852 961, turunnya di Beauty World juga. Terus kalau mau yang lain busnya bisa turun di Bukit Timah Plaza sebelahnya, naiknya nomor 41 52 61 77 157 174 184. Pokoknya banyak lah. Di sini gampang lah kalau mau ke sini. Terus park ini bukanya jam 7 AM sampai jam 7 PM malam ya. Di sini parknya luas banget loh, sekitar 7 km lah kalau jalan. Terus park ini juga bisa connect ke Makrici. Tapi kalau ke Makrici sampai ke Bukit Timah jalan bisa ditempuh 1 hari guys, nggak mungkin juga kan. Terus ini masih asri banget loh pemandangannya. Pemandangannya masih asri. Terus ada mangki liar juga di sana. Di sini nih tempatnya istirahat, kalau rest gitu, duduk rest area di sini. Masih hijau banget guys, masih asri. Ada itu ya, di atas itu ada bukit kayak perahu gitu. Di atas sana nanti ya di akhir video. Ini tulisannya our community, our effort. Ya, pokoknya kayak apa gitulah, tulisan-tulisan biar kita tahu di sini ada apa. Di sini masih rest area ya guys ya. Kita lanjut jalan lagi di Broadwalk sana. Luas banget tempat istirahatnya kan. Nih kita lanjut jalan ke kayak sarang burung gitu. Tuh kan masih asri banget kan guys. Tuh ini sarang burung guys, kayak sarang burung gitu. Kita lihat di atas tuh, ini dekornya kayak perahu gitu. Ini bukitnya ya. Nanti kita naik ke atas. Ini bukitnya tuh. Ini namanya Bukit Timah. Ini asri loh. Bebatuan kayak gini asri loh, ini bukan buatan. Tuh. Itu dekornya perahu, nanti kita naik ke atas perahu itu. Lagi tuh perahunya.
atas sana. Cuacanya semalam hujan ya guys ya, so jalannya harus hati-hati. Kita jalan ke atas sana. Ini jalannya bebatuan, tuh harus hati-hati banget ya guys kalau mau kesini. Kita mendaki, naik mau ke atas bukit itu, yang perahu itu tadi. Kita lihat di atas ada apa ya. Kita masih semangat jalan. Tuh kan cuacanya kan hujan kemarin, jadi becek gitu. Masih semangat guys mendakinya. Nih kita udah sampai nih. Tuh kayak gini di atasnya. Tuh kayak gini aja. Tuh kita foto-foto di atas ini. Tuh pemandangan di atas kayak gini. Tuh tadi perahunya kan, kalau dari atas kayak gini kan. Di Singapura sok gitu, dari bawah kayak gitu guys. Tuh boardwalk tadi kita jalan ke sana. Lumayan loh jalan ke sini. Apa ini guys, nggak boleh dipegang ini, cuman bisa dilihat. Sini di bawah juga ada nature park, juga ada playground. Tuh. Oke guys, cukup sekian. Terima kasih sudah ikut jalan-jalan bareng Yayah Daily. Thank you. See you next video.